Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Médiku rekoñese kompañia lokál Beira-Merigo ne'ebé kompra sai moruk ai-temnen la tuir kontratu ne'ebé iha. Nune'e IFPM fó durasaun semana rua ba kompañia refere atu substitui fali ai-moruk ai-temnen ne'ebé sira kompras la tuir espesífiku ne'e. Diretór interinu IFPM Miguel Soares ba jornalista sira, tersa-feira, loron 10 fulan Juñu tinan 2025, iha Kampung Alor, Dili. Bainhira parte diresaun sira halo inspesaun ba produtu sira-ne'e, sira deteta iha ai-moruk ai-temnen mak la tuir kontratu. Nune'e sira komunika kedas ho kompañia atu responsabiliza. Loos duni, problema ne'e akontese duni iha kompañia ida naran Beira-Merigo. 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 Beira-Merigo, ne'ebé iha momentu ne'e nia mós parte kompañia lokál ne'ebé ke manán projetu iha ne'ebé, wainhira nia fornese produtu ne'ebé ke nia mensiona kontratu laran, maibé iha item balu la kondiz ho spek ne'ebé ke mensiona kontratu. Entaun parte INFPM foti kedas ninia pozisaun, liuhusi ekipa RINAE halo rejeisaun. Halo rejeisaun ba item ne'ebé la tuir spek iha kontratu, parte RINAE informa kedas mai iha diresaun kompras, hodi diresaun kompras mak iha kompeténsia atu kontaktu ba kompañia refere, hodi halo substituisaun. Ami fó sira tempu semana rua resin, konsege sira substitui duni item hirak ne'ebé ke mensiona kontratu, hirak ne'ebé ke la mensiona. Aleinde ne'e, kompañia Beira-Merigo mós kompras ai-moruk la tuir kontratu ne'ebé mensiona ona. Realidade, kompañia kompras fali ai-moruk husi nasaun Índia, enkuantu iha dokumentu hakerek fali kompras iha Indonézia. No parte IFPM rekoñese, fornesedór ai-moruk ne'e tau fali item ai-moruk iha kaixa sira, hanesan kaixa Le Minerale, Kapal Api, Good Day, no seluk tan. Nune'e diresaun IFPM fó ona xamada ba kompañia refere, hodi substitui fali kaixa sira-ne'e. Loos duni, ida-ne'e mós iha akontese nafatin. INFPM liuhusi ninia ekipa RINAE halo kedas xamada ba iha fornesedór hodi mai repake kedas ninia kaixa ida ne'ebé ke la tuir spek iha kontratu. Por ezemplu, mai tau fali iha kaixa seluk ida, doos seluk ida, devia doos mai kompletu kedas doos fábrika nian, maibé mai fali ho doos seluk, ida-ne'e ami mós toma pozisaun ida-ne'e, agora daudaun parte kompañia finaliza ninia obrigasaun ida-ne'e. Kazu ida-ne'e akontese, iha kontratu propoin katak nia tenke bá kompras iha fábrika ida-ne'e, iha nasaun ida-ne'e. Maibé na realidade, bainhira sasán tama mai, parte RINAE identifika bá tiha fali kompras iha nasaun seluk. Tanba ida-ne'e maka parte INFPM liuhusi ninia ekipa RINAE halo kedas rejeisaun, hodi kontaktu kedas ba kompañia liuhusi diresaun kompras, ikus mai fornesedór refere mai konsege submete duni item ne'ebé hodi substitui ne'ebé la tuir kontratu. Portantu, ai-moruk husi item neen ne'ebé la tuir kontratu ne'e, iha item tolu mak kompañia substitui ona, enkuantu tolu seidauk substitui. Iha mós ai-moruk item neen mak hanesan ai-moruk cloxacillin, polymyxin, chlorine hypochlorite, no seluk tan. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.